кешегі бұрқанның көзін көр, кешегі құрман ғазының көзін көр, кешегі құрман ғалилардың үсендерімен барып тартысып көзін көр, кешегі диянатамыздың көзін көр, бәрі күйлерін тыңдаған осы Жұмабай атамыз. Сол көзін көрген қазақтың тікелей шәкірті бұрқан деген, әкен бұрқан деген атамыз болды. Сол атамыздың домбырасымен көрмейіз қалсын. Бәрекет. Қазанғаптың 17 жасар бал жаңғызын сұраса қалайды. Микрофон. Микрофон жақындатыңдаршы.